Kobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi biaito. Ase tomenyete nkaga aria, aye omonyene gose na efundi, inche mokogoti gose na efundi inde, efundi ende yonsi labda efundi ya chibao, efundi ya amatofali, masonary, carpentry, yatokana ng'a gose na ekero mokobeka buya igo, yatokana ng'a aria nka asore, egasi nere ororo. Egasi ere enyinge sana, gose momura omino, gose ne ango yao, gose na omwamate, nabwate egasi enyinge sana, abwenerete gokoa, ng'a imagine, oche korusia omonto atambe sana, orusie omonto atambe oche komoa egasi eria, orusie efundi atambe gose mbogere maate, gose mbosigisire rogoro, ocha koa efundi eria egasi ya nka, naye omonyene na efundi, nomanyete korosia gose na eredio. Omanyete korosia gose na ensa, ng'a omonto orwa aria risafu ocha mpaka bosongo ogotiga gose na ase ore iga aria gose na erisafu iga aria gose kiamokama goseeee mogonga gose na ogembo, ocha mpaka bosongo naende efundi eria eria egasi eria efundi egokora nero bwe ogokora. Bono yatokana ng'a aria ase ore ka, oretire efundi eng'ao, ng'a naye kwagenda isiko gwachia gokora egasi ororo. Ogotiga nkaga iga, naende nkaga iga bono yatokana ng'a iga agokwana ebinto gete ng'a oria tagonkorera gasi, ase eng'encho ng'a tari gokora gasi yaye boronge sijui na nini na nini, mbigochia biagokia. Ase eng'encho ng'a efundi eria kwareta, nearia ase obonene nabo akare gokwana onyore bo, ase eng'encho ng'a egasi eria oria agokora, nonye na oyo oyo agokora oyo onka igaa, na oria kwareta egasi ende eyemo. Naende oratokana ng'a kwansa oria onka bono agakora egasi engiya. Mono, ase engencho ng'a iga aranyekore buya mono ase engencho ng'a aria ninka are, tabaisa gosaria, ache goteba ng'aki egwasaretie gose na ekerama kiango yao, gwasaretie gose na enyomba yaaa momura omino, nini na nini, iga iga aranyekore perfectly kobua oria oisiko. Oria oisiko nabo agocha, akore buna atagete, agende ekiagera ase emochi koumerana. Bono, yatokana ng'a amang'ana ang'eire gosoa nkaa ng'a inki atandangerereti sijui nini, ogochacha gwasoa. Bono rende, aye omonyene. Kwabeire nkaga abwo, nobwate chibesa, ngwatete kwagacha, enyomba nkwagacha ore, na oyomino na efundi are, tokomotebia gaki ache akoroserie enyomba. Yatokana ng'a igo okare komogamba ng'a oria tamoeti gasi, iga are abasare gosaria enyomba, gose akore gento gete ebinto, yaani amang'ana ago amange amange, mbwete rochia agokia. Ase eng'encho ng'aki, oyonka, onye tomotageti, tiga komokwana bobe rende. Ekiagera ng'a aye ekero komokwana bobe, ere omonyene nkonyamanya are baadaye, ekiagera abanto bonsi mbari babisa gochia ase abande, ase eng'encho y'ayio, kwamanya gosaria obwamate, naende egasi yaye kumbe iga ere engiya, mbwete rochia aba ngiya. Onye kwaretire omonto, oyo nkaye motige, tiga komoa naende tiga komokwana, ase eng'encho baria ogotebia naende ngochia komotebia bare, ekiagera abanto ngocha bare iga aria nka, labda bokoereria, bokoboko, naende gwakwana ase bare, bande bamotebia ng'a nigo tinyara momino buna agokwana, naende ekeene mbamanyete ng'a egasi yaye nengiya ere. Bono, mbwete rochia yagokia, naki ekogera ng'a nkoboria iga ng'a inee, gaki, igo mbuya. Narika labda, enchera nere ororo, gose amakori naro ororo, omonto obwenerete gotirimboka, gose obwenerete gotira, oike gose na esukuru, oike gose na ekanisa, oike gose na etundubari. Yatokana ng'a rikori erio natamberire mpaka maate naende ochie ko goeta kando, gose ochie goeta maate bogeka. Yatokana ng'a gati iga iga, ebituma mbiroo, obori mboro, endagera nero, ng'a kwamanya kobagora, gwaeta gati, ekero ochia goikera gose na elaini, gose labda ng'a egari yachire ya echae, gose labda kwanyorire omokutano gete gose na ekanisa kware gochia gose na esukuru. Ng'a kwamanya goeta mogondo gati gwatagora, kwarina omonanda igoro, aka omonto akare korwa ng'a po! Inki naende kiagomaate iga iga. Ng'a na omonto ore ina igoro, atagete gotamboka moino, ekero achia goikera moino ng'a bono maate yabeire atambe, ng'a oria, ng'a nyare bominto naro tiga ng'ete gati iga iga eh, ase eng'encho ng'a nanyorirwe, bono kwa gwatambokire, gwasaririe orobago, kwabunire omonanda, chisese nkogokogera chikare, labda esese ebaisa gokoria, bono ebinto ebi mbirochi biagokia. Ase eng'encho ng'a nosungoka iga orondi maate nabo ogoika, onye kwanyorirwe kwanyorirwe, bono gwatamboka moino, obwamate bwamanya gosareka omanyete, ase eng'encho ng'a gwatambokire kwabunire gwakorire eki gwakorire, bono ebinto mbirochio biagokia. Ase igo ng'a rikori onye rire ororo, esabe onye kere ororo, ete ase ebwenerete goeta, tiga gotamboka chimbago, naende kwang'ea koiraneria ng'a yaya iga abwo natamboka bono ase asinini nokwogera, bono ebinto mbirochio biagokia. Naki ekero nkoboria ng'a etabia eyio. Embwa eyio enare eyio iga ekoba embe, Inee, gaki, igo mbuya? Inee, gaki, igo mboronge?